لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada pengurusi majelis yang berbahagia, yang amat berhormat Datuk Seri Utama Dr. Haji Sulaiman bin Mat Ali, Ketua Menteri Melaka, pengurusi dan ahli jawatan kuasa masjid, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di saat Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab kepada malaikat ketika disoal oleh para malaikat, kenapa menciptakan makhluk di atas muka bumi ini yang boleh menumpahkan darah, katanya. Dalam firman-Nya dalam surat Al-A'raf, Allah berfirman, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Tuhanmu berfirman, mengatakan kepada para malaikat, aku akan menjadikan di atas muka bumi ini khalifah. Malaikat bertanya bukan protes, tapi ingin tahu karena hairan. Menanyakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala setelah dikatakan inni ja'alu fil ardi khalifah, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mereka mengatakan, adakah engkau wahai Allah akan menciptakan makhluk yang akan menumpahkan darah di atas muka bumi, sementara kami malaikat bertasbih, memuji, menyanjung kepada engkau. Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab kepada malaikat, inni a'lamu ma la ta'lamun. Saya tahu apa yang kamu tidak tahu. Ya, terkadang apa yang dilihat oleh seseorang itu, sesuatu itu mungkin tidak baik, atau sesuatu itu tidak menepati kebenaran. Secara sekilas kita melihat atau menilai sesuatu. Namun Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan hikmah pada sesuatu yang mungkin menurut kita itu tidak baik. Seperti malaikat tadi menyoal, bertanya, adakah akan menciptakan makhluk di atas muka bumi yang boleh menumpahkan darah? Adakah Allah tak tahu kalau itu akan berlaku? Allah tahu. Tetapi Allah menjawab, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku tahu apa yang kamu tidak ketahui. Barulah diperincikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala rahasia pengetahuan Allah dalam menciptakan manusia di atas muka bumi bukan bertujuan untuk menumpahkan darah. Hanya mereka yang menyimpang daripada manhaj dan metodologi yang Allah mahukan pada maksud ciptaan manusia, mereka itulah yang akan menumpahkan darah. Tapi pada dasarnya bukan tujuan diciptakan di atas muka bumi berlaku kejahatan, keburukan ataupun peperangan dan perselisihan, tetapi iqamatul khilafah, menegakkan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia yang diberi amanah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di atas muka bumi ini dengan rahasia ilmu yang Allah beri kepada mereka. Fa'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah mengajarkan kepada Nabi Adam untuk menjalankan tugas, menjalankan perintah Allah di atas muka bumi ini
fa'allama Adam al-asma'a kullaha, diajarkan ilmu sebagai bekalan utama bagi setiap insan yang menjadi khalifah kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun kedudukannya, apapun statusnya. Tidaklah dimaksudkan daripada khalifah di sini hanya kepada orang yang mentadbir secara zahir, tetapi ia adalah orang yang bertanggung jawab kepada Allah ke atas apa yang Allah tempatkan pada dirinya. Nabi Adam ketika itu sudah menjadi khalifah walaupun seorang saja. Tak ada siapa yang diurus oleh Nabi Adam kecuali dirinya sendiri sebelum bertemu dengan Siti Hawa. Ia adalah merupakan satu tanggung jawab kepada Allah dalam melaksanakan amanah pada apa yang Allah tempatkan pada seseorang. Oleh sebab yang demikian berterusan tanggung jawab amanah itu daripada Nabi Adam turun-temurun, diteruskan oleh para anbiya dan para rasul sehingga kepada penghujungnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apakah langkah yang diambil oleh baginda Rasulullah untuk beliau berjaya membentuk masyarakat yang berilmu, mengetahui tanggung jawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah strategi yang dipakai, diambil oleh Rasulullah sehingga berjaya membentuk generasi pada ketika itu, di mana pada cara pembentukan generasi, metodologi yang digunakan oleh anak Nabi dalam membentuk generasi menjadi panduan kepada umat sepanjang zaman untuk menggunakan metodologi yang sama. Metodologi yang digunakan oleh baginda Rasulullah SAW dalam membentuk umat, dalam membentuk generasi, ada beberapa perkara yang kita lihat pada awal permulaan hijrahnya Nabi Muhammad SAW ke kota Madinah Al-Munawwarah. Dan bila kita ingin mengetahui kejayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun peninggalan yang diwarisi oleh umat ini yang menjadi mercu kebanggaan bagi umat ini, bukanlah bangunan-bangunan ataupun budaya-budaya seperti mana pernah wujud pada zaman yang terdahulu. Mungkin piramid yang hingga hari ini menjadi keajaiban dunia, atau mungkin bangunan-bangunan yang ditinggalkan oleh umat-umat terdahulu seperti kaum Thamud dan kaum Ad. Mungkin kalau pergi ke Jordan ada kawasan namanya Petra, kita melihat keajaiban dan keunikan ukiran yang ada pada bangunan itu. Seseorang terkadang menilai civilization itu pada zahir, mungkin pada bangunan, atau mungkin pada keunikan ukiran. Tapi tamadun yang sebenarnya adalah bina'ul insan, membangun jati diri insan. Bina'ul dzat, membangun identity, itu tamadun. Ayat yang dibacakan tadi dalam surat Al-Fajr, katanya, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Tidak tahukah kamu, wahai Rasulullah Muhammad, wahai umat ini, apa yang dibuat oleh Allah kepada kaum Ad? Iramadatil imad, yang memiliki kekuatan. Dikatakan kekuatannya dapat mengangkat batu yang besar dan membangun tiang-tiang yang tidak mudah mana-mana arsitek untuk membuat tiang seperti dibuat oleh kaum Ad. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, yang tidak pernah dicipta seperti mereka di atas muka bumi ini. Kemudian ini menunjukkan kekuatan tubuh badan, kekuatan civilization waktu itu dalam bentuk bangunan. Kemudian
Wa Fir'auna dzil autad, dan Fir'aun yang memiliki al-autad, ketenteraan. Macam zaman kita sekarang pun juga orang yang gah dengan kekuatan teknologi dan ketenteraannya pun zaman dulu pun juga ada. Wa Fir'auna dzil autad alladzina taghaw fil bilad, melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Apa yang berlaku kepada mereka? Fasabba alaihim rabbuka sawta azab, dihancurkan oleh Allah, diadab oleh Allah. La bangunannya bermanfaat, wala tenteranya bermanfaat, wala kekuatannya bermanfaat. Dalam sekelip mata dihimpit dengan dua lautan, Fir'aun dengan tenteranya. Dalam sesaat Allah tunjukkan kekuatannya kepada orang yang ingin menunjuk kekuatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya kesemua itu hanya menjadi tempat ziarah bagi kita zaman sekarang, dan tak ada lagi apa yang nak disebut tentang mereka kecuali kesan daripada bangunan. Mari kita tengok macam mana kejayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam membangun tamaddun insan. Langkah yang diambil oleh baginda Rasulullah ketika berhijrah ke Madinah di dalam membangun civilization pada waktu itu ada 4 strategi. Yang pertama, membangun masjid. Yang kedua, membina kekuatan dengan pertalian persaudaraan. Yang ketiga, menggunakan wasilah perdamaian dengan negeri jiran. Dan yang keempat adalah membangun agensi ekonomi yang bagus. Yang pertama diambil oleh beliau sebagai langkah membangun. Ini of course kita kalau tengok sejarah Nabi berdakwah ini ya, karena dilihat daripada 2 marhalah, 2 tahapan. Tahap Makkiyah ketika berada di Mekah 13 tahun. 10 tahun berada di Madinah, total semua 23 tahun. Permulaan pembangunan itu sendiri bermula daripada akarnya 13 tahun di Mekah ketika ditanam dalam hati kaum muslimin waktu itu iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Seruan yang ada pada Nabi selama 13 tahun di Mekah, ayuhan nas qulu la ilaha illallah. Wahai sekalian manusia, ucapkan la ilaha illallah. Itu yang menjadi dasar utama pembangunan insan adalah melalui iman. 13 tahun. Hanya pada tahun ke-10 sahaja baru ada perintah salat setelah 10 tahun Nabi berdakwah. 10 tahun itu dikuatkan hati umat Islam iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ianya bukan sekedar kalimah untuk diucapkan. Kalau itu sekedar kalimat diucapkan, tidak menjadi perkara yang besar bagi kaum musyrikin untuk mengucapkannya. Tetapi karena itu perkara yang sangat besar, maka kaum musyrikin enggan untuk mengucapkannya di hadapan Rasulullah. Bahkan kaum musyrikin bersedia mengorbankan hartanya, mengorbankan kedudukannya, mengorbankan apa saja yang mereka miliki kepada Rasulullah, untuk Rasulullah. Tujuannya diminta Nabi berhenti dan mengajak orang mengucap la ilaha illallah. Utbah bin Rabi'ah mengatakan, ya Muhammad, kalau kamu mahu harta, kami jadikan kamu orang yang lebih berharta, kami kumpulkan harta untuk kamu. Kalau kamu mahu tahta, kami jadikan apa saja keputusan yang kami nak putuskan merujuk kepada kamu. Kalau kamu mahu perempuan, kami cari perempuan yang paling cantik untuk kamu. Tapi kalau ayat-ayat yang kamu bawa itu adalah gangguan jin ataupun syaitan, kami cari dokter untuk supaya kasih ubat kepada kamu, dia kata. Dianggap Nabi tidak waras dengan wahyu yang dibawa oleh beliau. Kata baginda Rasulullah menjawab kepada Utbah bin Rabi'ah dengan menjelaskan bukan harta yang diinginkan, bukan kedudukan yang dimahukan, bukan pun perempuan sebenarnya didakwa, bukan pun juga tuduhan kalau ini adalah gangguan jin daripada syaitan ataupun syaitan. Kata Nabi, yang aku mahu kamu mengucap la ilaha illallah. Tak mahu pun
bersedia untuk nak korbankan hartanya, segala-galanya untuk diberikan kepada Nabi. Nabi tolak hanya minta satu saja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak mahu mengucap. Kalau begitu, kalimat itu bukan sekedar kalimat diucap, melainkan itu adalah merupakan taslim lillah, penyerahan diri kita, hawa nafsu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah suruh, itulah identiti kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. 13 tahun berada di Mekah, menanamkan konsep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai di Madinah, pembinaan bermula daripada pembinaan masjid untuk membangun insan tadi ya, tamaddun insan. Bermula dengan membangun masjid. Ya, masjid yang cukup sederhana. Masjid yang ketika itu hanya dibuat daripada tiang-tiang korma, tiang-tiang pokok korma, yang bumbungnya hanya daripada dedaunan kering korma untuk menjadi penaung daripada terik panas matahari, yang kalau hujan air akan masuk melalui celah-celah bumbung, akan membasahi tanah masjid, yang terkadang kalau hujan turun Nabi salat dan Nabi sujud, bangkit daripada sujud untuk salam, nampak kesan tanah pada dahi baginda Rasulullah SAW. Tiada karpet cantik macam masjid kita hari ini. Tidak suasana yang begitu indah, sejuk dengan apa yang kita lihat hari ini. Cukup sederhana. Namun di situ graduate Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di situ keluar anak murid baginda Rasulullah seperti Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Sa'ad ibn Mu'adh, Sayyidina Abdullah ibn Rawahah, Sayyidina Abbad ibn Bishr. Ramai para sahabat daripada muhajirin dan ansar graduate daripada masjid Nabi Muhammad SAW. Masjid dibangun pada ketika itu adalah mempunyai tujuan ubudiyah, pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan membekalkan diri dengan ilmu. Yang tadi pada mukaddimah saya bahaskan, kenapa Allah ciptakan di atas muka bumi ini manusia adalah dengan ilmu yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Adam. Itu juga yang menjadi teras kepada pembangunan insan melalui pembangunan masjid. Hablum minallah, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa kita menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala? Dengan ilmu. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak ciptakan jin dan manusia. Dalam bahasa Arab ini ada sighah atau adah namanya adatul hasr. Yani aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan. Aku tidak, kemudian ada melainkan. Ini nak menunjukkan tak ada lagi tujuan selain daripada itu. Ciptaan manusia di atas muka bumi ini. Kalau orang contohlah, dikatakan, saya datang ke Melaka untuk menghadiri majlis haul. Ini boleh difahami dia datang majlis haul dan pergi tempat-tempat lain. Tapi kalau dikatakan saya tak datang ke Melaka kecuali hadir majlis haul, dia tak pergi tempat lain dah. Itu je. Lebih kuranglah untuk nak memudahkan kita punya paham bagaimana ayat Al-Quran ketika mengatakan, Allah berfirman, aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Tak ada selain daripada itu. Apakah arti liya'budun? Mengabdi, liya'buduni, untuk menyembah aku. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, maksud menyembah aku di sini mengenali aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Supaya ibadah ini tidak hanya sekedar menjadi satu kegiatan ritual. Kaum munafikin pun ibadah juga. Salat bersama dengan baginda Rasulullah dalam salat zuhurnya, asarnya, terkadang pun ikut berjihad dengan baginda Rasulullah, tapi tak ada keyakinan, ilmu dalam hati untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum Khawarij pada ketika itu ibadah juga,
Bahkan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ketika golongan Khawarij memerangi kepada Sayyidina Ali, ditanya oleh pengikut Sayyidina Ali tentang Khawarij, adakah mereka itu golongan orang-orang kafir? Katanya bukan, mereka salat. Adakah mereka golongan orang-orang munafik? Bukan juga. Orang munafik zikirnya sikit, mereka zikirnya banyak. Idzan dalam hal ini, ibadah tanpa penghayatan ilmu, untuk siapa kita beribadah, apa kesan pada ibadah, maka ibadah akan menjadi ibadah satu kegiatan harian yang biasa kita lakukan tanpa ada kesannya dalam hati, maka kosonglah arti ibadah itu sendiri pada insan tersebut, yang mana asas utama pembinaan insan adalah hablum minallah melalui ibadah. Illa liya'budun, untuk sembah saya, untuk kenal saya. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim. Masjid menjadi institusi untuk hablum minallah yang utama, dan juga hablum minan nas yang menjadi cawangan kepada hablum minallah. Di saat baginda Rasulullah membangun masjid, keutamaannya untuk kita beribadah salat 5 waktu, dan itu dinamakan masjid pun dinamakan masjid diambil daripada kata sajadah, yaitu sujud, yang itu ada di dalam salat. Masjid diberi nama masjid karena keutamaan perbuatan sujud yang ada di dalam salat, maka dinamakan masjid. Pun kadang-kadang diberi nama musalla, daripada kata salat, musalla, tempat salat. Jadi musalla dan masjid ada kaitan utama dengan ibadah salat, imma salat secara umumnya atau salah satu rukun salat, yaitu sujud. Aqrabu ma yakunu bainal abdi wa rabbih wa huwa sajid. Keadaan yang paling hampir seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika ia berada dalam keadaan sujud. Baginda Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana aku dapat menemani engkau di syurga?" Katanya, "Perbanyaklah, bantulah saya untuk kamu banyak sujud." Idzan keutamaan pada pembangunan masjid ini sendiri adalah untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada salat. Yang kedua adalah mengisi hati dan minda dengan ilmu pengetahuan. Baginda Rasulullah menjadikan masjid tempat untuk majlis ilmu, dan baginda pun memantau keadaan masjid baginda sendiri. Diatur mihrabnya di mana, safnya macam mana. Beliau kalau salat akan dipastikan kaum muslimin pada saat berdiri dalam saf, seperti mana beliau memastikan keadaan tentera ketika berperang, safnya macam mana, itu juga yang diperhati oleh beliau ketika berada dalam keadaan salat. Katanya, janganlah kamu berselisih, yakni di dalam saf, nanti hati kamu pun akan berselisih. Bagaimana dikaitkan kerapian dalam saf dengan kesatuan hati? Baginda Rasulullah menjadikan masjid sumber inspirasi bagi kaum muslimin untuk mendapatkan ilmu pengetahuan dalam ubudiyah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda masuk masjid, nampak ada beberapa halaqah, dipantau oleh Nabi, singgah kepada halaqah ini, singgah kepada halaqah itu, ingin tahu apa mereka lakukan di masjid. Melihat satu halaqah sedang berzikir, satu halaqah sedang mengajar. Kata Nabi, ini 2 halaqah, dua-dua baik, tapi ini lebih baik. Yang mana? Yang mengajar. Sebab yang berzikir manfaatnya kembali kepada diri sendiri, tapi yang mengajar manfaatnya kepada orang lain. Nabi bersabda, innama bu'istu muallima, saya diutus sebagai seorang muallim. Untuk lebih memahami pada konsep fungsi masjid itu sendiri, dengan melihat asas pembinaannya adalah untuk hablum minallah dan juga hablum minan nas, melalui pergaulan dan juga membahagikan manfaat antara mereka. Ada satu masjid juga yang dibangun di zaman Nabi SAW
tujuannya untuk memecah belah umat, tujuannya untuk putus silaturrahim, tujuannya untuk bersaing satu dengan yang lain. Masjid itu Allah sebutkan juga di dalam Al-Quranul Karim, namanya Masjid Dhirar. Dibangun oleh golongan kaum munafiqin. Kaum munafik pun bangun masjid. Dan datang kepada Nabi, minta Nabi merasmikan pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah. Nabi dalam perjalanan menuju perang Tabuk didatangi oleh kaum munafiqin. Kita ada bangun masjid di Quba. Masjid itu dinamakan Masjid Dhirar. Bolehkah engkau datang untuk salat di masjid kami? Kata ketua kaum munafiqin. Kata Nabi, kami on the way nak pergi ke jihad, berperang. Balik nanti aku datang. Nabi melihat dari segi zahir, orang jemput untuk pergi ke hadir merasmikan rumah Allah Subhanahu wa taala itu perkara baik secara zahirnya, maka Nabi pun mengiyakan sebelum diberitahu. Balik daripada peperangan Tabuk menuju ke Quba untuk memenuhi jemputan. Di perjalanan Jibril alaihissalam turun memberitahukan kepada baginda Rasulullah tentang golongan orang-orang yang membangun masjid itu tujuannya memecah belah umat Islam. Walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran, orang yang menjadikan masjid, membangun masjid yang dinamakan Masjid Dhirar kufran, dengan dasar kufur. Kemudian wa tafriqan, untuk memecah belah antara orang-orang beriman, wa irsadan liman haraballaha wa rasulah, dan juga untuk menjadi tempat spy, mengintai tentang apa yang ada pada kaum muslimin untuk disampaikan maklumat kepada kaum musyrikin. Masjid menjadi bangunan intelijen pada waktu itu. Bangunannya masjid. Walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran kufran, membangun masjid dengan dasar kekufuran, wa tafriqan bainal mu'minin, memecah belah antara kaum mukminin. Kemudian wa insadan liman haraballaha wa rasulah, untuk menjadi spy, memihak kepada orang-orang memerangi Allah dan juga Rasulnya. Mereka pun bersumpah mengatakan in aradna illal husna wa la yahlifunna in aradna illal husna. Kita demi Allah kita bangun masjid ini untuk kebaikan. Dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk salat di masjid tersebut. Apa sebabnya? Karena masjid bukan hanya sekedar bangunan. Masjid bukan hanya fisikal. Masjid adalah membina jati diri di dalamnya. Masjid adalah untuk mengenalkan diri kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, untuk mengenali Allah lebih dekat di dalamnya. Ketika masjid fungsinya bertukar, maka Allah larang Nabi untuk masuk atau salat di dalamnya. Bahkan diperintahkan oleh Nabi masjid itu dirobohkan. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fih. Masjid yang pada awalnya dibangun dengan dasar takwa kepada Allah, di situ engkau salat. Masjid apa itu? Masjid Quba. Kita kalau pergi umrah, pergi ke ziarah ke Madinah Al-Munawwarah, semoga kita sentiasa dipermudahkan menziarahi Makkah wal Madinah insyaallah. Mudah-mudahan dibuka lagi insyaallah ya rabbal alamin. Wabak ini segera diangkat, dapat menziarahi Al-Haramain Asy-Syarifain. Orang bila pergi ke Madinah pasti akan menziarahi Masjid Quba. Ketika menziarahi Masjid Quba, bukan hanya kita nak ambil berkat pahala solat di masjid itu yang memang digalakkan oleh Nabi SAW, tapi melihat kepada masjid itu disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, ini masjid yang dibangun dengan dasar taqwa, yang dinilai oleh Allah pada amalan seseorang, niatnya, nawaitunya
apa yang ada dalam hati, apapun ekspresinya pada tubuh badan yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hatinya. Mana sekarang Masjid Dirar? Hanya menjadi sebutan, wujudnya tidak ada, la bangunannya wala tapaknya. Sebagai satu bukti bagaimana agama ini dibawa oleh baginda Rasulullah untuk membina jati diri dalam muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Idzan, masjid dibangun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghubungkan diri dengan Allah dengan ilmu pengetahuan. Oleh sebab itu masjid tempat salat, tempat untuk mencari ilmu. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah, setelah wafatnya Rasulullah, Sayyidina Abu Hurairah pergi ke pasar dan mengatakan, hai kaum muslimin, kamu ini sibuk di pasar, sementara warisan Rasulullah sedang dibagikan di masjid. Warisan Nabi dibangun diagihkan di masjid. Maka kaum muslimin pelik, mana ada Nabi tinggalkan warisan, mana ada agihan warisan. Tapi Abu Hurairah mengatakan demikian, mereka pun tanpa tanya terus pergi ke masjid ingin tengok apa warisan yang diagihkan daripada warisan Nabi. Didapati halaqah-halaqah ilmu. Kata mereka, ya Abu Hurairah, mana warisan Nabi yang diagihkan di masjid? Kata Abu Hurairah mengatakan, kamu nampak apa dalam masjid Nabi? Ada halaqah-halaqah. Itulah warisan Nabi SAW. Mana ada Nabi meninggalkan dinar ataupun dirham. Nahnu ma'asyiral anbiya la nuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma. Kami para nabi tidak meninggalkan dinar ataupun dirham, yang kami tinggalkan adalah ilmu. Hadirin dan hadirat, langkah pertama yang dibangun oleh baginda Rasulullah untuk membangun insan adalah pembinaan masjid dengan fungsi yang telah diatur, disusun untuk menghubungkan diri dengan Allah dengan ilmu, dan juga tarbiyah, tazkiyah dalam kita berpraktis dalam muamalah kita keseharian. Langkah yang kedua diambil oleh baginda Rasulullah di dalam membangun insan adalah memperkuat tali silaturahim dan persaudaraan sesama kaum muslimin. Pepatah mengatakan, farriq tasud. Kalau kamu ingin menguasai, pisahkan orang-orang itu biar berpecah, kamu dapat menguasai. Farriq tasud. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ingin membangun masyarakat di Madinah, Nabi menyatukan antara kaum muhajirin dan ansar dengan persaudaraan yang cukup kuat dan istimewa pada ketika itu, di mana keistimewaannya seorang boleh mewarisi kepada yang lain walaupun tiada kaitan nasab ataupun kekeluargaan. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhuhum awla bi ba'd. Ayat ini memberitahukan bahwasanya keluarga lebih utama untuk menerima warisan. Ayat ini menghapus sistem warisan yang pernah ada pada ketika itu, muhajirin dan ansar. Bila ansar meninggal dunia, yang menjadi pewarisnya adalah muhajirin, saudaranya. Pada ketika itu diperbolehkan ikatan persaudaraan yang kuat. Baginda Rasulullah mempersaudarakan personal antara muhajirin dan ansar supaya kaum ansar yang memiliki kelebihan harta membantu kepada muhajirin yang susah. Dan ini ikatan persaudaraan bukan hanya pada lisan, Muslim saudara dengan orang Muslim, melainkan adanya action pada persaudaraan itu untuk membantu, untuk meringankan, untuk memberikan manfaat. Itu hakikat persaudaraan sesama kaum muslimin di bawah payung iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Persaudaraan yang lebih kuat daripada persaudaraan senasab adalah persaudaraan di bawah payung agama. Mus'ab ibn Umair ketika melihat saudaranya ditangkap menjadi tawanan dalam peperangan Badar pada ketika itu, kemudian Mus'ab mengatakan,
Kamu kalau nak minta tebusan daripada ibu orang ini, sesungguhnya ibunya adalah orang yang kaya untuk dapat menebus anaknya. Kata saudara Mus'ab mengatakan, Mus'ab, bukankah aku saudara kamu? Kenapa kamu mengatakan demikian kepada orang yang menawan aku? Kata Mus'ab, yang menawan kamu itu saudara aku. Padahal dia saudara kandung adiknya atau saudaranya, satu ibu. Tetapi ikatan persaudaraan nasab dengan ikatan persaudaraan agama ini yang menaungi adalah Allah, yang memberikan ikatannya adalah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tak boleh menerima warisan satu dengan yang lain, tetapi hak iman yang ada pada saudara kita, itulah tuntutan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang bersaudara daripada kalangan kaum mukminin. Innamal mu'minuna ikhwatun. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, seorang ahli tafsir daripada Mesir, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Orang-orang beriman ini bersaudara. Bila ada dua bersaudara berselisih, kamu semua bertanggung jawab untuk mendamaikan. Dalam bahasa Arab ada namanya khitab lil jama'. Message itu kepada orang ramai. Yang berselisih dua orang, yang diperintahkan mendamaikan semua orang. Maksudnya apa di sini? Berusaha tidak sampai menjadi sebab kekeruhan dan keruntuhan itu melalui perselisihan. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kamu jangan berselisih, kamu akan gagal dan akan diangkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala daripada kamu. Innamal mu'minuna ikhwatun. Orang-orang beriman bersaudara. Langkah yang kedua ini diambil oleh baginda Rasulullah sehingga didapati ikatan persaudaraan antara kaum mukminin dalam peperangan. Ketika selesai daripada peperangan, ada seorang datang membawa air untuk diberi kepada orang yang masih hidup untuk boleh diselamatkan. Maka didapati seorang muslim, sahabat Nabi SAW, terluka dan tak larat lagi untuk bangun. Katanya, air. Seorang ini datang memberi air untuk diberi minuman kepada orang yang memanggilnya. Di saat air itu dituangkan untuk diminumkan kepada lelaki tersebut, terdengar teriakan daripada tempat yang tidak begitu jauh, panggilan yang sama, air. Kata lelaki yang pertama, bagi tahu, hantarkan kepada saudaraku dulu, mungkin dia lebih perlu daripada aku. Lepas itu barulah pergi kepada aku. Dia pergi ke tempat sebelah sana, saat nak dituangkan air, terdengar sebelah sana pula, air. Dia bagi kepada saudaraku dulu, mungkin dia lebih perlu daripada aku. Pergi kepada yang ketiga, belum sampai sudah meninggal dunia syahid. Pergi kepada yang kedua pun syahid. Pergi kepada yang pertama pun syahid. Persaudaraan, ithar, mendahulukan yang lainnya. Ada hubungan antara mereka bukan dengan kepentingan apapun yang ada dalam ikatan persaudaraan itu selain daripada ini amanah daripada Allah. Aku bersaudara dengan si fulan, siapapun dia, siapapun keturunannya dia, selagi muslim la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ia adalah bersaudara. Di saat Salman Bilal ibn Rabah ada perselisihan dengan Abu Darda. Manusia tidak terlepas daripada perselisihan. Namun ketika sikap perselisihan itu boleh meruntuhkan ikatan persaudaraan, itu ditegur oleh Nabi SAW. Abu Dhar mengatakan, hai Bilal, kamu ini keturunan orang yang berkulit hitam, yang dah menyentuh kepada marwahnya, dah menyentuh kepada identitinya, sudah menghina kepada saudaranya. Kamu anak orang berkulit hitam, seakan-akan tak ada nilainya, atau dia orang yang hina. Maka Nabi bersabda, wahai Abu Dhar, perangai kamu ini adalah tidak ubahnya macam perangai orang-orang jahiliyah, ketika merendahkan orang, menghina keturunannya, menghina nasabnya, menghina bangsanya. Maka Bilal ibn Rabah, Abu Dhar datang meminta maaf.
kepada Bilal. Kata Bilal, aku maafkan engkau. Kata Abu Dzar mengatakan, tidak, aku mahu engkau letakkan kaki aku di muka aku nih. Kenapa? Supaya aku tak terbiasa lagi menghina kepada sesiapapun. Kata Bilal, mana boleh aku letakkan kaki di atas wajah engkau? Aku dah maafkan. Kata Abu Dzar mengatakan, engkau kena buat apa yang aku minta supaya aku mendidik diri aku sendiri, supaya tidak merendahkan dan menghina kepada saudaraku. Langkah yang kedua dibangun oleh Nabi SAW ketika berada di Madinah adalah persaudaraan sesama kaum muslimin. Yang ketiga, sikit lagi. Yang ketiga, piagam Madinah. Kita bila ingin aman, pastikan surrender kita sekeliling kita ini pun sudah dimulakan ikatan perdamaian dulu, karena yang paling mudah untuk merosakkan dan memporak-porandakan negeri kita, negara kita, pintu laluannya adalah daripada jiran. Kota Madinah pada ketika itu dikelilingi oleh 3 puak Yahudi. Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Nadhir, dan Yahudi Bani Quraidah. Sampai di Madinah dibuat perjanjian damai. Jangan kacau aku tak kacau engkau. Lebih kuranglah isi perjanjian damainya itu menjaga keharmonian yang kita dengan sesiapapun berkongsi. Kita perlu hidup aman. Kita perlu hidup tentram. Kita perlu hidup serasi hatta dengan orang bukan Islam. Siapa yang tak mau hidup aman? Bukan hanya orang Islam saja nak hidup aman, orang bukan Islam nak hidup aman juga. Aman pada dirinya, aman pada hartanya, aman pada keluarganya, aman pada jirannya, semua berkongsi dalam keperluan asas untuk hidup tentram, aman. Dan bila kita ingin hidup aman, maka berikanlah hak orang lain juga untuk hidup aman. Nabi buat piagam Madinah. Karena Nabi tahu Nabi ada permasalahan dengan orang-orang kafir Quraisy di Mekah, supaya tidak menjadi laluan mereka untuk memerangi Nabi melalui jiran-jiran yang ada di kota Madinah. Nabi sudah ada pandangan wawasan Nabi itu jauh. Kita damai sama-sama, di antaranya adalah jangan ada siapa berkhianat. Dibuatlah piagam Madinah yang hingga hari ini di dalam kitab-kitab sirah masih termaktub. Yang terakhir, yang keempat, yang dibangun oleh Nabi SAW adalah membangun pasar. Di Madinah pada waktu itu, tempat perniagaan kaum muslimin adalah di tempat pasarnya orang-orang Yahudi. Dan mereka memonopoli sistem perekonomian kota Madinah, dimonitor oleh orang-orang Yahudi, sehingga tiada sesiapa yang berjaya untuk berniaga melainkan akan membeli barangan daripada orang-orang Yahudi. Nabi sampai di Madinah, tanya, pasar kamu di mana? Gali bagi tahu pasar di tempat orang Yahudi. Nabi pergi tengok di kawasan kota Madinah, cari tempat yang strategi untuk dijadikan pasar bagi kaum muslimin. Kali sini pasar kamu. Dibangun pasar oleh Nabi SAW agar supaya kaum muslimin dalam perniagaannya, dalam jual belinya adalah bermanfaat bagi kaum muslimin juga. Bukan tak boleh berniaga dengan orang bukan Islam, tetapi priority adalah kepada orang Islam sendiri, karena itu ekonomi ada tulang belakang kepada satu negara. 4 ini menjadi teras dalam langkah-langkah yang diambil oleh Nabi membangun masyarakat di Madinah. Pada ketika itu ada satu perigi yang dimiliki oleh orang-orang Yahudi. Perigi di Madinah ini untuk mendapatkan air bersih tidak mudah. Biasanya kalau dibangun perigi, ada kalanya airnya itu masin. Hanya ada satu perigi dimiliki orang Yahudi. Air itu dijual kepada orang lain, termasuk kepada kaum muslimin. Jadi
Mereka punya pembelian air kepada salah seorang Yahudi ini. Sayyidina Uthman bin Affan cerdik, pandai. Dia negotiate dengan orang Yahudi ini. Katanya, kamu jual perigi ini kepada aku. Kata si Yahudi, aku tak akan jual. Kau jual kepada aku dengan berlipat kali ganda kos yang kau guna untuk bangun perigi ini, buat perigi ini. Dia kata tak akan jual. Nego, angkat lagi harga, tak mau juga. Last kali kata Sayyidina Uthman bin Affan, okey, kalau macam tu aku beli saham perigi ini 50%. Dengan harga berlipat ganda daripada modal yang kau guna untuk nak buat perigi ini. Yang sepatutnya itu kos untuk seluruh perigi sudah pun berlipat kali ganda, ini 50% dengan harga yang sama. Yahudi tengok, duit ni banyak ini. Dia kata pun juga 50%. Masih adalah hak aku. Katanya dijual, okey, deal. 50% saham perigi itu milik Sayyidina Uthman bin Affan, 50% saham perigi itu milik orang Yahudi. Macam mana nak membagikan 50% antara keduanya? Katanya, hari ini aku punya hak untuk gunakan air, Sayyidina Uthman. Esok engkau punya hak untuk gunakan air. Terpulang pada aku nak guna air untuk apa? Terpulang kepada engkau pun nak guna air. Bukan dia yang kontrol air tu keluar daripada dalam. Kalau rezeki siapa hari ini air tu ada atau tak ada, ikut nasib lah. Kata si Yahudi, aku masih boleh dapat jual air pada bahagian hari yang menjadi milik aku. Deal. Selesai jual beli. Setiap kali tiba giliran hari Sayyidina Uthman bin Affan untuk menjual air, dia bagi announcement kepada kaum muslimin, hari ini aku punya giliran air, siapa yang nak air ambil free. Kaum muslimin datang ambil air untuk hari ini dan hari esok. Jadi hari esok tak payah beli air lagi. Siapa yang beli air kepada si Yahudi? Kecuali orang mereka sendiri. Sukses atau tidak sukses langkah yang diambil oleh Sayyidina Uthman bin Affan? Persaingan sehat. Last kali si Yahudi itu jual sahamnya yang 50% lagi. Aku nak jual saham aku 50% sama dengan harga yang engkau beli 50% yang sebelumnya. Hari ini tak boleh dah. Tak boleh harga sama. Akhirnya perigi itu menjadi hak milik 100% Sayyidina Uthman bin Affan, diwakafkan oleh Sayyidina Uthman bin Affan untuk kaum muslimin. Siapa kata orang Islam tak pandai dalam berniaga, dalam berbisnes? Saat orang Islam dibagi tahu tak pandai, oh ini mau kuasa ekonomi dipegang oleh negara besar. Saat itu menjadi keyakinan kepada kita, memang kita akan gagal pun dalam perekonomian. Tapi kalau kita berpegang kepada konsep siapa tak boleh? Siapa kata tak mungkin? Sama-sama makan nasi, sama-sama ada otak. Tinggal hanya berfikir secara kolektif supaya manfaat itu tetap dimanfaatkan dan kembali kepada kaum muslimin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, 4 ini menjadi langkah utama yang diambil sebagai strategi oleh Nabi SAW dalam membangun tamadun insan. Yang pertama, membina masjid untuk hablum minallah. Hubungan kita dengan Allah dan hablum minan nas, sesama manusia, dengan dasar ilmu, dengan dasar akhlak. Yang kedua adalah tali persaudaraan yang kuat antara kaum muslimin. Yang ketiga adalah menyusun strategi untuk mencipta keamanan sejagat, tiada permasalahan dengan sesiapa pun juga. Dan yang keempat adalah memperkuat sistem perekonomian yang baik demi dimanfaatkan untuk semua umat, khususnya kepada kaum al-muslimin. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga dalam majlis yang penuh dengan barakah, di masjid yang penuh dengan barakah, di masa yang penuh dengan barakah antara
selepas salat subuh sampai terbitnya matahari, yang dikatakan oleh Nabi SAW, orang yang duduk di rumah Allah sampai terbit matahari dalam keadaan berzikir akan balik ke rumah dengan membawa pahala haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Man shallal fajr fi jama'ah thumma jalasa yadhkurullah hatta tatlu'a alaihi syams thumma shalla rak'atain kanat alaihi ajru hajjatin wa umrah tammah tammah tammah. Barang siapa yang salat subuh berjamaah lalu duduk berzikir sampai terbit matahari dan salat 2 rakaat isyraq, maka akan kembali ke rumah dengan membawa pahala haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Walaupun visa ditutup minggu hadapan, pahala haji dan umrah tetap terbuka setiap saat. Tak bergantung kepada visa. Visanya ada pada diri kita sendiri, tak perlu apply. Kita sendiri je bangun subuh, pergi salat subuh berjamaah, duduk berzikir sampai terbit matahari, hari-hari kita dapat pahala haji dan umrah secara sempurna, confirm daripada Nabi SAW. Ya salam, orang pergi umrah, pergi haji, kita belum tahu terima atau tak terima. Walaupun kita mengharap diterima, tapi ini Nabi bagi tahu, kalau orang salat subuh berjamaah, duduk sampai terbit matahari, salat 2 rakaat isyraq, duduknya sambil berzikir, bukan mengumpat. Sampai terbit matahari, salat 2 rakaat, ia akan kembali ke rumahnya. Pahalanya haji umrah sempurna, sempurna, sempurna. 3 kali Nabi sebutkan sebagai jaminan. Moga-moga majlis kita hari ini adalah majlis yang diberkati oleh Allah. Di antara selepas salat subuh sampai terbit matahari dan kita akan melakukan salat isyraq, kita kembali ke rumah dengan membawa pahala haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Amin birahmatika arhamar rahimin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kuatkan dalam hati dan jiwa kita ini hablum minallah, hubungan kita dengan Allah, diperkuat kita punya iman, ditambahkan kita punya maklumat, ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, dibimbing oleh Allah untuk menjalankan tugas yang Allah berikan kepada kita, yang kalau dibimbing oleh Allah dalam tugasan yang diberikan kepada kita sebagai amanah, yang sukar akan jadi mudah, yang berat akan jadi ringan, yang bermasalah akan diangkat masalahnya dengan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Orang bertakwa kepada Allah akan dijadikan jalan keluar oleh Allah kepada setiap permasalahannya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan juga hidayah. Moga-moga sentiasa Allah Subhanahu wa taala persenangkan kita dengan kebaikan, menghadiri majlis-majlis yang baik, duduk bersama dengan orang-orang yang baik, sehingga digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang baik. Birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan bimbingan, hidayah dan taufik kepada Ketua Menteri Melaka dalam menjalankan tugasnya, diberikan ilham oleh Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga amanah yang sedang dipikulnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudahan dan juga keringanan, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan negeri Melaka negeri yang makmur, negeri yang tentram, negeri yang damai, dan negeri yang menjadi contoh kepada yang lain insyaallah birahmatika arhamar rahimin. Pihak masjid moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada mereka dalam tugasan mengimarahkan masjid, dan mudah-mudahan masjid ini menjadi cabang dalam pelaksanaan aktivitinya seperti mana masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisi dengan kebaikan, ketaatan, dengan ilmu dan salat 5 waktu dengan khusyuk insyaallah birahmatika arhamar rahimin. Yang hadir dalam acara pada hari ini, moga-moga kita punya hajat dan doa ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.